Awah d kemmi neɣ d kečč a wid i d-isellen, ad teǧǧem mmi-twen akken d lṭufan deg teswiɛt kan, ad tuɣalem ɣur-s ad tt-id-tafem d tulaccit. Tnudam tekkim-d fell-as akk ddunit ur tt-ufint ara, lami ken-terra tmara ad truḥem ad tt-id-teǧǧem s iman-is deg ṣṣeḥra. Lami ɛeddan 10 iseggasen s wamek i d-iban, ziɣ yedder ur immut ara. Maca, ufan-t deg yir ḥala, irna yettidir di kra n lexliqat ur tettamnem ara. Tayi d tadyant iḍerrun s tidet irna deg tmurt n Tmazɣa. Walit la vidéo alma d taggara, ad teslem i tmacahut-is. Azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tiget d yiwen neɣ d yiwent, mebla ccek tessnem tamacahut n Ṭarzu akked Mowgli. Sin yergazen-agi, timucuha-nsen mechurit nezzeh nezzeh, uran-d fell-asen idlisen, xedmen-d fell-asen isura neɣ les films, d iɣersiwen neɣ d lmal i ten-d-irebban. Ṭarzu rebban-t-id ibekka neɣ iḥullam deg yiwet n tmurt deg Lafrik, ma d Mowgli rebban-t-id izmawen iɣilasen deg tmurt n Lhend. D acu kan, timucuha n sin yergazen-agi, Mowgli akked Ṭarzu, ur ḍrint ara s tidet. Maca am tmacahut ara wen-d-awiɣ deg la vidéo-yini n wergaz d amaziɣ rebban-t-id iɣersiwen, irna d ayen iḍran s tidet deg tmurt n Tmazɣa. Tamɛayt neɣ tamacahut, Ṭarzu amaziɣ. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tadyant-agi teḍra aseggas n 1853, deg tama umalu n tmurt n Tmazɣa tawesɛant. Tamnaḍt-agi d tanezruft neɣ d ṣṣeḥra deg wacu i cerkent tlata tmura, Lezzayer, Lmerruk akked la Mauritanie. Dɣa deg lawan-nni ulac tilisa yellan tura, tilisa-yi neɣ les frontières, d stiɛmar i tent-id-ixedmen deg sin ɣer da. Tamnaḍt-agi zedɣen-tt Idicliyen. Idicli d isem yiwen wedrum d amaziɣ neɣ la tribu n lqabila imaziɣen i d-icetlen deg Senhaǧa. Ɣas akken tura ismawen-nsen d tmeslayt-nsen s taɛrabt, maca leɛwayed-nsen d laṣel-nsen d imaziɣen. Dɣa teẓrim tudert iṣeḥrawiyen n zik amek tga, tewɛer nezzeh nezzeh. Ur ttɣaman ara kan deg yiwen umkan. Anda slan kan llan waman d yimɣan ad ilin dinna, ad qelɛen iqiṭunen-nsen, ad nehṛen lmal-nsen, ad gaǧǧen, akken kan s teɣzi n tudert-nsen. Ihi qqaren-d aseggas-nni 1853, ifka-d Ṛebbi deg temnaḍt-nni aɣurar neɣ la sécheresse, lǧafaf, tekkaw tegnewt aseggas s lekmal-is, tiqqit n lehwa ur d-teɣli ara, ula d lqaɛ imir ur tt-tessemɣ ara. Dɣa d aman i d tudert, mulac aman kra ur illi. Ihi tarwa wedrum-agi Idicli, nɛettaben nezzeh nezzeh, ɛlan anezgum annect-ilat, ugaden ɣef terwiḥin-nsen d terwiḥin n lmal agugam ay sɛan, ulac d acu ara ččen, dɣa d lmal-nni kan i d cci-nsen i d tijji-nsen, amaɛiz, ileɣman d kra iɛudiwen. Amek ara xedmen? Akken yuɣen tanumi, ceyyɛen kra yergazen deg-sen ijerrben issnen, mfaraqen ɣer yal tama, ad nadin ad qellben anda llan waman d anda llan yemɣan, ayen i tessemɣay lqaɛa. Ad ruḥen imir, deg sin neɣ deg tlata neɣ deg rebɛa, mfaraqen deg ubrid, yal yiwen anda irra. Ṛwan anadi, ṛwan tuzzya din deg tnezruft, din deg ṣṣeḥra, ur d-qqilen ara, lammi d-yufa yiwen deg-sen amkan deg-s aman, dɣa anda i llan waman, ad tessemɣi lqaɛa imɣan. Ufan dinna kra n tzegzewt ara yečč lmal-nsen, akken yebɣu yili xir wanda i llan akken. Qqlen-d imir, rran sin sin ɣer lɛaqel, ɣer umeqqran n wedrum-nsen, xebbren-t deg wanita tamnaḍt anda yufan aman, nnan-as ibɛed s wazal n 50 ikilumitren ɣef Tinduf. D tamdint n Tinduf tura i d-izgan deg ṣṣeḥra, deg tama wadda n tmurt n Lezzayer. Lḥaṣun, kkren akk imir, jemɛen-d lqecc-nsen, lmal-nsen, qelɛen-d daɣen iqiṭunen-nsen i yebnan s isɣaren akked iceṭṭiḍen iẓḍan s ccɛer, ɛebban-ten-id f ileɣman-nsen akked iɛudiwen-nsen. Ruḥen-d imir akk akken d tirkebt, neɣ la caravane, lqafila, nuhen akk d twaculin-nsen. Gar twaculin n wedrum Idicli i d-iddan deg terkebt-agi, tella twacult n Muḥemmed Krimec, d tmeṭṭut-is Faṭma, akked mmi-tsen Heddara. Dɣa Heddara-yi, d netta i d alɣuɣ n tmacahut-nneɣ ass-agi, d netta i d le héros, i d lbaṭel f acu i teḍra tedyant-agi. Ihi Heddara mazal-it d lṭufan d amecṭuḥ, ad yesɛu 2 iseggasen kan d kra deg leɛmer-is. D win i d amezwaru deg tarwa imawlan-is. Ma d yemma-s Faṭma, ad tili ur tettɛedday ara deg 20 iseggasen deg leɛmer-is. Imi deg lawan-nni irna deg ṣṣeḥra zewwǧent teqcicin zik. Ihi Heddara teddem-it-id yemma-s terkeb f lɣum, tedda-d akk am widak i d-iddan deg terkebt-nni, dɣa d alɣem-is i d aneggaru. Tetteddu kan tesmuqul, teṭṭalay akka ula akka, tettweḥḥid deg lexliqa n Ṛebbi. Taswiɛt kan teẓra d lɛecc n tmellalin annect-ilatent f lebɛid. Teɛqel-itent belli tiyi d timellalin n tasilt. Tasilt d yiwen uɣersiw neɣ d yiwen lḥiwan immugen am tyaziḍt, lameɛna deg lqedd d lufa annect-ila-tt, temmug annect uɛudiw. D tin umi qqaren s tefransist l'autruche, s taɛrabt nnaɛama. Ihi uma d timellalin-is daɣen meqqrit, ad ilint annect n tfeqqust. Xersum tasilin-agi zik caṭent deg ṣṣeḥra, dinna i ttidirent. Imi ara bɣunt ad sefrurxent, ad ɣzent amdun deg luṭa kan akka deg lqaɛa, ad ssersent dinna timellalin-nsent, ad berkent imir dinna fell-asent. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, ttruḥunt ttnadint ad d-awint d acu ara ččent, ad d-qqlent alma d lɛecc-nsent. Ihi Faṭma teẓra-d kan f lebɛid timellalin-agi, teɛqel-itent d lɛecc n tasilt, tefreḥ. Ira-sen-d Rebbi meqqar d acu ara ččen. Terwa imir asiwel, terwa laɛi i iɛeggalen n terkubt-nni ad d-ḥebsen, ur d-ḥbisen ara. Imi zwaren-tt, beɛden fell-as s xilla, irna yella cemma waḍu ur s-d-slin ara. Tɛedda tendeh-as i ulɣem-nni ibrek, tersa-d imir ɣer lqaɛa, teddem-d mmi-s, truḥ almi d lɛecc-nni n tasilt. Ih, ama lxir-is ama sseɛd-is, tufa lɛecc-nni ččur d timellalin annect-ilahent. Iban belli tasilt-nni teǧǧa-tent dinna, truḥ kan ad tawi d acu ara tečč, ad teqqel ɣur-sent. Tɛedda Faṭma, tessers mmi-s f rrif, tger imir ifassen-is ad teddem timellalin-nni, ad tent-id-tessiweḍ ɣer ccwari yellan f ulɣem-is. Lammi tberren kan ɣer deffir, teẓra-d alɣem-is izdi lqedd-is, ikker ad irwel. Faṭma tedhec, iffeɣ-itt leɛqel. Terra timellalin-nni ɣer lɛecc-nni, tweṣṣa mmi-s. Tenna-yas: "Qqim kan a mmi, da yettruḥu sani, tura ad d-qqleɣ." Tuzzel-d imir ad teṭṭfer alɣem-is. Win yettazzal tin tettazzal, win yettazzal tin tettazzal, ur tt-id-lḥiqit ara. Ama ɣas i tuɛer tikli neɣ tazzli deg ṛṛmel. Ihi deg teswiɛt-nni mi tella Faṭma tettazzal, tignewt tebda tettenbeddal. Ikker-d uɣebbar-nni n ṣṣeḥra imi qqaren tabuciṭant n ṛṛmel. S tefransist qqaren-as la tempête de sable, s taɛrabt zzawbaɛa ṛṛemliya. Dɣa tewɛer mačči d kra. Ddunit akk ad tɣumm, ad teqqel d tawraɣt, ur isekked yiwen acemma. Simal ad tettiwriɣ ddunit s uɣebbar-nni n ṣṣeḥra. Ittcelliṭ-d, ikkat-d udmawen, ittawi-d yid-s tiɛeqqayin n ṛṛmel, kkatent-d ɣer wudmawen am issegnan. Ihi imsebriden deg ṣṣeḥra, mi ara sen-tas teswiɛt icban tayi, ad zwiren ɣer lmal-nsen, ad sberken merra ɣer lqaɛa, nutni daɣen ad berken akken yid-sen, ad ɣummen iman-nsen s iceṭṭiṭen, ula d udmawen-nsen ad ten-ɣummen s tgelmust i wakken ur sen-ikeččem ara ṛṛmel ɣer imawen-nsen d wallen-nsen, deg sya ara tɛeddi tbuciṭant-ayi n ṛṛmel. Faṭma imir tedhec, tɛewweq amek ara texdem, ad truḥ ad teṭṭfer alɣem-is, neɣ ad teqqel ɣer mmi-s, neɣ ad tazzel ad telḥeq tirkebt-nni. Lameɛna tabuciṭant-nni n ṛṛmel ur s-tefki ara talwit ad texdem uma yiwet deg tiyi. Ad tɣumm-d akk ddunit ur teskid acemma. Teqqim imir ɣer lqaɛa, tesberber akk f iman-is ɣef wudem-is, tettraǧu ar tɛeddi. Dɣa tabuciṭant n ṛṛmel-ayi ur teɛdil ara. Llant tidak ittɛeddayen deg uzgen n ssaɛa alma d ssaɛa neɣ d snat, llant tidak ittaṭṭafen almi d tlata wussan. Truja, truja, alammi d ayen iɛedda akk uɣebbar-nni, tefja-d tegnewt, tettbin-d ddunit. Taɣawsa tamezwarut i texdem Faṭma akken ul-is iddefduf, tuzzel ɣer mmi-s Heddara ad tt-id-teddem, ad ternu ad teddem timellalin-nni n tasilt. Mi tewweḍ ɣer din, tufa anagar amkan n yiman-is. La timellalin n tasilt, la mmi-s. Tcerreg imir tasa-s, teldi tɛebbuḍt-is. Ah, atta twaɣit iṭran! Faṭma deg teswiɛt-nni teṭṭef deg iman-is, mazal tesɛa leɛqel. Tenna-yas: "Ahat d leɣlaṭ kan i ɣelṭeɣ deg umkan-ayi." Lxaṭer tabuciṭant-nni n ṛṛmel mi ara tɛeddi, tesseɛraq ula d imukan. Ayeddud n ṛṛmel illan dayi ad teddem-it ɣer dihin. Ihi Faṭma tettɣil d amkan-is iɛerqen kan. Terwa imir aqelleb, terwa anadi, terwa tazzli, attan dihin, attan dihin, allen-is ttazzalent d imeṭṭawen, ul-is iddefduf. Deg teswiɛt-nni kecment-d akk ɣer wul-is. Nwa s-tini ahat d uccan-nni i t-iččan, nwa s-tini ahat d ṛṛmel i t-imeṭṭlen, ula d lɛecc-nni n tmellalin n tasilt ur d-iban. Kra kan akka iban-as-d ulɣem-nni s-irewlen akken. Tneggez fell-as imir, tersa-d f uɛrur-is, tuzzel seg-s ad telḥeq tirkebt-nni d wacu i d-tedda. Lammi tewweḍ ɣer wergaz-is, tufa-t ula d netta daɣen ittqellib fell-as. Teḥka-yas imir d acu iṭran yid-s. Winni yesseɛlem daɣen iɛeggalen n terkubt-nni belli atan iruḥ-as mmi-s Heddara. Qqlen-d imir deg uzgen n ubrid ad nadin f uqcic anda s-iruḥ akken i yemma-s. Qellben, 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 awah, ulac akk later-is. Wwin-d akken tlata wussan d tlata wuḍan nutni d aqelleb. Lammi ruḥen-asen fakken waman, ugaden f iman-nsen, inṭeq imir lɛaqel ameqqran n wedrum-nni, inna-d awal-is. Inna-yasen: "Ay aytma, ma neqqim akka da alma fukken-aɣ waman, ad nemmet akk akken ma nella. Ilaq ad nruḥ ad nkemmel abrid-nneɣ anda nteddu. Ma d kemm a Faṭma yelli, aql-ikem tettwaliḍ ur tt-neǧǧi ara deg tama-nneɣ. Tlata wussan d tlata wuḍan nekni d anadi ur t-nufi ara. I yelhan d leɛqel kan d ṣṣber a yelli, ad m-d-ixlef Rebbi ncallah." Faṭma tessusem kan imir, ur tesɛi d acu ara d-tini, terra-tt kan i lweɛd imeṭṭi. Inna-yas urgaz-is: "I yelhan a tameṭṭut leɛqel kan d ṣṣber. Awah nufa ula d iɣsan-is ad ẓalleɣ fell-as, ad t-meṭleɣ, ad ṣebreɣ fell-as. Lameɛna akken tettwaliḍ ur nufi ara akk later-is." Ittru-d akken daɣen ula d netta. Ṭṭfen imir abrid-nsen ad kemmlen anda teddun. Faṭma terkeb alɣem-is tedda yid-sen, teǧǧa-d mmi-s Heddara, teǧǧa-d tasa-s ur teɛlim deg wanida. Tetteddu kan tberren-d, tesmuqul-d ɣer deffir imeṭṭawen deg wallen-is. Ulac leqriḥ icban lfiraq, ama ɣas seg imawlan ɣer tasa-nsen, ɣer tarwa-nsen. Aruḥ, tarbaɛt kemmlen abrid-nsen armi wwḍen anda teddun. Akken i d-nenna deg tazwara, tebɛed azal n 50 ikilumitren ɣef temdint n Tinduf. Ufan d tidet amkan-nni llan deg-s kra waman, tella akka kra n tzegzewt n yimɣan. Rsan-d imir f ileɣman-nsen, sbedden iqiṭunen-nsen, ad d-sɛeddin kra n wussan neɣ d kra iseggasen deg s ara d-ibin umkan yellan axir n win, akka i d tudert iṣeḥrawiyen n zik. Lḥaṣun ttɛeddayen wussan d leɛwam, Faṭma tegguma ad tettu mmi-s Heddara. Awah d lmut ay yemmut, tilaq dayen teṣber fell-as. Tasa-s teqqim akken tejreḥ, ur teḥla ara, ur tejja ara, imi d rrwaḥ i iruḥ ur iban ara. Dima tettmektay-it-id, dima yezga deg lexyal-is gar wallen-is. Dɣa mi ɛeddan azal n 10 iseggasen deg mi teḍra tedyant-agi, yiwen umeksa deg imeksawen n wedrum-agi d icliyen yusa-d ɣer tejmaɛt, iwwi-yasen-d lexber. Inna-yasen: "Awah, ad teẓrem ay aytma d acu i walant wallen-iw ass-a." Inna-yas: "Lliɣ kesseɣ lmal-iw deg yiwet n tmennaḍt i d-izgan deg tama-ihinna", iwehha-d akken ɣer ɣur-s, inna-yas: "Lemmi d-iban d lawan uɣelluy n yiṭij, nehreɣ-d lmal-iw ad d-uɣaleɣ. Taswiɛt kan ẓriɣ-d taqeṭɛit n tasilin annect-ilatt f lebɛid. Ur whimeɣ ara deg tasilin lxaṭer nennum neẓẓar-itent. Wehmeɣ mi d-ẓriɣ gar-asent d acu d winna amzun d amdan ittazzal yid-sent." Irgazen-nni ḥeḍren dinna akken ma llan skaddben-tt ur t-uminen ara. Nnan-as: "Aha, icaṭ ur d-shitrif ara. Atan tenniḍ-d ɣer lmeɣreb, teẓriḍ belli lmeɣreb d lawan n wacu i d-tteffaɣen ccwaṭen. Izmer ad yili d cciṭan teẓriḍ-t-id deg ṣṣifa n umdan. Xersum ur d-ttɛawad ara i tmeslayt-a i tikkelt nniḍen." Win imir meskin issusem deg wass-nni ur t-id-ibdir. Akken, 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 almi ɛeddan kra n wussan neɣ wayyuren, iwwi-d Rebbi iɛedda-d d tmennaḍt-nni yiwen umsikel neɣ yiwen umsafer isem-is Bubuṭ. Argaz-agi yettwassen s lqedd d lǧehd i s-ifka Rebbi, tugdi ur tt-issin ara. Qqaren-d issaweḍ lemmi yennuɣ d yizem inɣa-t-id. Dɣa irra-d ɣer yiwen ugelmim n waman i d-izgan deg tmennaḍt-nni, issen anda d-izga. Iḥbes-d imir dinna, iswa lammi irwa, irni issebzi akk iman-is lammi d-yuki, lammi d-idkul, issers iman-is ad isgunfu, ad isteɛfu. Akken kan i d-ires usekkud-is ɣer lqaɛa, iẓra-d tiɛeffusin n tasilin deg ṛṛmel-nni. Gar tɛeffusin iṭarren n tasilin, iẓra-d daɣen tiɛeffusin iṭarren n wemdan. Argaz ibedd isbajjew, iqqim yewhem. Aw, tiɛeffusin n wemdan gar tɛeffusin n tasilin. Amek akka? Iɛedda ikker imir izdi lqedd-is iṭṭafar tiɛeffusin n iṭarren. Dɣa imezdaɣ n ṣṣeḥra ttwaten d lemtel deg wannect-a. Akken yebɣu yili later deg ṛṛmel deg lqaɛa, ad s-fiqen d acu-t, wa t-ilan, ɣer wanda i iteddu daɣen s ad d-iqqel. Iṭṭafar, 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 lammi d-yufa iman-is yuli yiwet n tewrirt akka n ṛṛmel. Issejba-d imir ssinna d akessar, yufa-d yiwet n luṭa annect-ilatt teččur d ttjur imi qqaren amrad. D yiwen n ṣṣenf n ttjur i d-ittemɣayen deg ṣṣeḥra, isɛa isennanen. Yufa-d ayen din n tasilin qqiment ddurint ddaw utelli n ttjur-nni. Iṭṭalay kan ɣer dinna, iṭṭalay, iṭṭalay, lammi d-iẓra aqcic. Argaz ur yumin ara allen-is, irwa asmuqel ɣer ɣur-s, nni-as: "Wayi wellah ar d aqcic." Ittbin-as-d uksum-is d aras neɣ d axemri, d abrur kan akka acemma, isṭer iman-is gar wammas-is d tgecrar-is akka s yiwen uceṭṭiḍ kan d aderbal. Sebḥanak ay axellaq, amzun d ḥedd n yemdanen i s-islemden. Ihi yufa-t iqqim gar tasilin-nni, iteddez tiɛeqqayin n tḥenṭelt, ittekkes-d ayen illan zdaxel-nsent, itett-it. Taḥenṭelt d yiwen n zzey yimɣan i yettilin deg lexla, ama ɣas deg ṣṣeḥra, ittaǧǧa-d tiɛeqqayin annect n tdellaɛin timeẓyanin, lameɛna rẓayit nezzeh. Ur ten-tetten ara imdanen siwa ma la ččan-tent d ddwa. Kkaten-tt-id medden yakan d lemtel, qqaren-as d arẓayan am tḥenṭelt. Ihi d taḥenṭelt-agi i itett uqcic-nni, swaswa d ayen i tettent tasilin-nni. Ihi itett ayen i tettent tasilin. Ula d asiwel-is daɣen am tasilin, ur d-ittmeslay ara. Tazzli-ines daɣen akken, tikli-ines. Bubuṭ imir iqqim yewhem. Iẓra ayen ur iẓri deg wasmi d-icfa. Lammi d-iqqel imir ɣer uxxam-is, ɣer twacult-is, ɣer walay-is, issufeɣ imir lexber, ikka-d akk ddunit, slan akk medden. Gar-asen adrum i d icliyen, d imawlan n Heddara. Dɣa mi tesla akken i mma-s iqqel-itt-id wul, iqqel-itt-id usirem ad taf mmi-s. Lameɛna daɣen aṭas n lxalat illan deg yal tamnaḍt, deg yal tama imi ruḥent tarwa-nsent. Lḥaṣun, uqbel ad d-ibin yixef-is, uqbel ad t-ẓrent s wallen-nsent, yal yiwet teqqar-as wa d mmi. D acu kan, Faṭma tesɛa ttbut s wacu ara teɛqel mmi-s Heddara. Isɛa ayen ixulfen akk wiyiḍ. Asmi d-ilul, iwwi-d ccama d taberkant ddaw ṭṭabq-is azelmaḍ, ccama-nni n tinitin akken i s-qqaren. Nnejmaɛen imir irgazen n wedrum-ayi i d icliyen, xtaren tarbaɛt n yergazen izemren ad ruḥen ad nadin ɣef Heddara. Sbedden-d win ara yilin d aqerruy fell-asen, rnan wwin yid-sen Bubuṭ ad sen-issken abrid. Ruḥen, ṭṭfen abrid-nsen, bdan tikli ad nadin ɣef tqeṭɛit-ayi n tsilin akked uqcic-nni Heddara. Bubuṭ idda yid-sen, issken-asen abrid lammi wwḍen ɣer temnaḍt-nni anda i ten-iẓra akkenni. Leḥḥun, teddun, teddun, ṭṭafaren later n tɛeffusin lammi d-ufan taqeṭɛit-nni n tsilin. Yer tqeṭɛit-nni, ẓran-d imir aqcic-nni, ruḥen-as s tawefra, s kra kra kan akka bac ur sen-ittfiq ara. Ad ɣarwen asmuqel ɣur-s mi ara d-afen lewṣayef-nni i sen-tefka akken yemma-s Faṭma. Taswiɛt kan ẓran-d ccama-nni taberkant ddaw ṭṭabq-is azelmaḍ, d winna swaswa. Ɛnan imir tagnit mi d-sdakkalent tsilin-nni ɣef yili n ttjur-nni wemrad, lammi d-ẓran aqcic-nni Heddara kan gar-asent, ẓedmen imir fell-as irgazen iǧehden, zzin-as-d deg yal tama ad t-id-ṭṭfen. Aqcic Rebbi ittneggiz, ittneḥwaṣ gar-asen ur s-zmiren. Ama ɣas iqerriḥ-it tiyita s iṭarren, ikkat s iṭarren akken kkatent tsalin-nni. Widak wehmen deg lǧehd i s-d-ifka Rebbi, qqaren-as wayi d aǧenniw neɣ d lweḥc, mačči d amdan. Deg wacḥal did-sen i s-zzin, meɛna s yiɣil n bu yiɣil s wamek i t-id-ṭṭfen. Ur t-id-ṭṭifen ara lammi d ayen xaxten, iɛetteb-iten mačči d kra. Lammi t-id-ṭṭfen, ssulin-t s ufella welɣem, sɣamen-t s yiɣil, srekben-t, qqnen-t din s umrar bac ur izemmer ara ad irwel, ssin akken ṭṭfen-d imir abrid-nsen s tuɣalin. Maca, d acu i yeswehmen widak i t-id-iṭṭfen akken, mi teddun deg ubrid, bernen-d ɣer deffir, ufan-d tlata tsalin ṭṭafarent-d deffir-sen. Amzun bɣant ad ḥaddent f uqcic-nni Heddara neɣ ad t-id-rrent, axaṭer rrant amzun d mmi-tsent. Irfed-d imir yiwen n yergazen-nni tamekḥelt-is, ibɣa ad tent-yut s lbaṛud, lammi t-iḥbes uqerruy neɣ imḍebber n terbaɛt-nni. Inna-yas: "Ala, jmaɛ liman ur k-qbileɣ ad tent-tenɣeḍ. Amek nutenti tuḥnant-d f uqcic-ayini, ṛebbant-t-id, ḥudrent armi d ass-a, tura kečč ad tent-tenɣeḍ? D wayi d lxir ara sent-nerr?" Ṭṭaxren-asent kan imir, ṭṭafarent-d deffir-sen, lammi ɛeqlent qrib ad d-awḍent ɣer umkan anda i llan imezdaɣ, ḥebsent iman-nsent. Lḥaṣun, mi d-wwḍen irgazen-nni, wwin-d yid-sen aqcic-nni Heddara, fkan-as-t-id i yimawlan-is. Tuzzel yemma-s ɣur-s, teɛqel-it s ccama-nni taberkant i d-izgan ddaw ṭṭabq-is azelmaḍ. Netta mazal-it akken iqqen, gguman irgazen ad s-d-serrḥen, ugaden ad sen-irwel daɣen. Dɣa wwin-asen-tt-id akken i t-ufan. Iṭarren ḥafi, ma d llebsa taceṭṭiḍt ur telli f uɛrur-is, anagar aceṭṭiḍ-nni s wacu iseṭṭer akken iman-is deg wammas-is alma d ticrar. Acekkuḥ-is neɣ acebbub-is d akemlan almi d ammas, irna icebbek akk, ittfuḥ akk, iččur d tilkin. Ma d tameslayt iggugem ur d-ittmeslay ara, isqaqay kan, issawal akken ssawalent tsalin. Irna yegguma akk ad issers iman-is. Ixebbeṭ akk, ittneggiz akk swaswa amzun d lmal n lexla. Tin imir tesmuqul kan ɣer mmi-s Heddara tettettru, iẓri-s iɣleb leḥmali, tegguma akk ad tessusem. Acka d tasa-s i teǧǧa deg wasmi yella d lṭufan yesɛan 2 iseggasen deg leɛmer-is ur teẓri tella mi ɛeddan 10 iseggasen. S lkuraj kan d leɛqel i s-d-ifka Rebbi s wacu i teṣber, wama yewɛer lḥal mačči d kra. Ama ɣas mi s-d-iqqel akka amzun d lweḥc neɣ d lmal n lexla, deg tazwara yiwen ur izmir ad t-iqerreb. Fkan-as-d imir aman iswa, ma d učči nɛettab n zzya-s, ayen i s-fkan igguma ad t-yečč. Innum itett učči n tsilin-nni, ibeɛɛac, leḥcic, iqeccaṭen, taḥenṭelt. Dɣa budden-as lxir, fkan-as-d aksum n welɣem akken iknef, ira ɣur-s israḥ-it kan yufa-t d aksum iṭegger-it. Fkan-as-d aksum umaɛiz daɣen kifkif, israḥ-it kan iṭegger-it. Ur iɛriḍ kra alammi s-d-fkan učči i d-ittwaxedmen s yirden neɣ s temẓin. Dɣa yemma-s truḥ-as s lemḥadra, s leḥnana, kra kra alammi d-itterṭab ɣer ɣur-s. Akken, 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 iqqel ittaǧǧa-tt imir ad tt-id-ṭṭaṣit. Tger imir ɣur-s, tseṭṭel-as acekkuḥ-nni-ines, tekkes-as akk tilkin-nni. Ruḥ ya ruḥ, iqqel ittaǧǧa-tt daɣen tessirid-as, tekkes-as akk lfuḥa-nni, tefka-yas-d ad iles iceṭṭiḍen izedyanen. Ma d iṭarren-is ittgama ad iles isebbaṭen. Uma d tikli-ines a wen-iḥkan ur iteddu ara am umdan, iteddu s lmil ittcerriɛ deg iɣallen-is, swaswa am tikli n tasilt. Xersum isɛa kra n ṭṭbayeɛ ssewhament. Imi ara d-iẓer times kan ad yazzel ɣur-s ad tt-isnusa s iṭarren-is akken i xeddment tsilin. Ihi akken akken kra kra simmal ay ttɛeddayen wussan i d-ittuɣal Heddara d aɛeqli, i d-ittuɣal d amdan. Akken ur ḥwitun utan utan ad s-slemden tameslayt n umdan ulac, lammi s-faqen meskin a ziɣ iggugem. Amek ara s-xedmen? Slan s yiwen umussnaw d yiwen umjahed d amaziɣ d ameqqran, qqaren-as Ccix Ma Lɛinin. Ad nesmekti kan belli ccix-ayi, ameɣras amussnaw amaziɣ Ma Lɛinin, illa yedder deg lawan-nni, yuder-it-id umaru d umnadi ameqqran Muḥend Akli Ḥaddadu deg udlis-is imi isemma Les Célèbres Berbères. Deg lawan-nni, ameɣras-ayi Ma Lɛinin iteddu ittekk-d akk timnaḍin i d-izgan deg tnezruft neɣ deg ṣṣeḥra gar Lezzayer d Lmerruk d la Mauritanie, ittak-d tiɣri i lɣaci i wakken ara d-kkren ad ḥadden ɣef tmurt-nsen, ad nnaɣen d uɛdaw afransis d uspenyuli. Dɣa d netta i d-isbedden tamurt imi qqaren tura Smara. Ad neqqel tura almi d tamacahut n Heddara. Ad nesmekti kan belli imawlan-is, d twacult-is akked udrum-is llan ssnen yakan ccix-ayi, rnan ẓran-t s wallen-nsen asmi d-yusa ɣer temnaḍt-nsen mi iteddu ɣef tudrin d tmura. Tuɣ Heddara imir mazal ur t-ufin ara, truḥ ɣur-s Faṭma, temmeslay yid-s, teḥka-yas ɣef tedyant n mmi-s Heddara i s-iruḥen deg wacḥal aya. Ccix-ayi amussnaw ameɣras imir tɣaḍ-it, irfed ifassen-is ɣer Rebbi, idɛa-yas i wakken ara d-taf-it. Ihi tura mi ɛeddan 10 iseggasen, iqbel-as Rebbi ddeɛwat-is, ufan-tt. D ayen i ǧǧan imawlan-is tura mmektan-d ccix-ayi amussnaw, ruḥen ɣur-s, wten fell-as awḥaf lammi t-ufan, steqsan-t ɣef mmi-tsen Heddara i yeggugmen amek ara s-xedmen. Ccix Ma Lɛinin, ameɣras amussnaw, ifreḥ nezzeh mi yesla iqqel-asen-d mmi-tsen. Inna-yasen-d imir amek ara s-xedmen bac ad s-tekkes teggugemt-nni. Inna-yasen mmi-twen-ayi bac ad d-inṭeq ad d-issiwel, ilaq ad yagad qbel. U bac ad yagad, ilaq ad t-tawim-t ɣer wabɛaḍ n lebyur neɣ imdunen ilqayen iqquren ur nesɛi aman, ad t-yerrem-t dinna akken ittwaqqen almi iɛeyyeḍ-d. Mi ara d-iɛeyyeḍ imir ssalim-t-id. Qqlen-d imir ɣer mmi-tsen Heddara, xedmen-as akken i sen-d-inna ccix. Wwin-t-id ɣer yiwen n lbir d alqayan iqqur ur yesɛi ara aman, qqnen imir mmi-tsen Heddara s umrar, berrun-as kra kra, kra kra, lammi yewweḍ ɣer lqaɛ lbir, serrḥen-as imir, ǧǧan-t dinna, wexxren-d fell-as. Aqcic Rebbi imir deg ṭṭlam-nni akked ḍḍiq-nni tekcem-it-id tugdi. Yugad, yugad, lammi ttefriwis, taswiɛt kan iṣaḥ s yiwet n ṣṣiḥat s wayen illan deg ugerjum-is. Iɛeyyeḍ s yiwen n leɛyaḍ ahat ad s-d-slen at laxert. Ufan-d acelfuṭ annect-ilat iṭṭerḍeq-d deg imi-s. Deg wass-nni yuɣal issawal-d am netta am medden. Sselmaden-as imir tameslayt kra kra, kra kra, lammi d ayen issen kra yellan. Qqlen rran-tt almi d ccix-nni Ma Lɛinin ilmed ɣur-s awal Rebbi, irna ilmed tira. Xersum ur d-iqqil ara Heddara d amdan lammi jerrɛen lemrar. Deg sin ɣer da izweǧ, iɛell leqrar-is am netta akk am medden, iǧǧa-d tarwa, lwacul, tiqcicin, iḥuǧǧ-d daɣen ɣer uxxam n Rebbi. Dɣa idder ugar n lqern, deg mi iglul aseggas 1850, teḍra yid-s tedyant-nni asmi yesɛa 2 iseggasen deg leɛmer-is, 1852, immut 1959. Amek i ɣ-d-tewweḍ tmacahut-ayi? Tewweḍ-aɣ-d s ttawil n tmarayt taswidit Monika Zak. Mi tesla s tmacahut-ayi i d-ttɛawaden kan s uqemmuc, tesla belli yiwen deg tarwa n Heddar-ayi mazal-it idder, ittidir deg Tinduf deg Lezzayer. Tusa-d imir ɣur-s deg useggas n 2000, tecqa-d ɣur-s almi d Tinduf tessuter fell-as, iḥka-yas-d imir tamacahut n baba-s Heddara akken tella. Aseggas n 2001, tessufeɣ-it-id imir d adlis, tsemma-yas Aqcic iɛacen d tsalitin. D way i tettwalim akka, s yes wacu i tuɣal tedyant-ayi n Heddara mechuret akk deg ddunit, ittwaterjem-d udlis-ayi ɣer wacḥal tutlayin, irna xedmen-d fell-as isura, les films. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-ayi, nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi ur nfeccel ara. S les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki d l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.